Bima, eh? Batai terakhir. Tahiyatul barakatuh, salawat. Assalamualaikum ya Nabi. Assalamualaikum ya Nabi. Iyolah, sebenarnya iyolah. Lai panah kalian mandanga hadis dari buya, dari ustad bagai, dari kiai bagai? Apo kecek, eh? Kalau panah, sakajolah. Apabila kalian tahiyat akhir, maka patahkan leher kalian ke kanan. Lai, lai, tu bawa kajuan. Ah, adat Islam mangalu adaik tu disalahan. Kecek adaik, kecek adaik. Awak tu nan indak baraja, indak batanyo doh, ikuik-ikuikan. Ustaz, kaitu angku mi sumbayang baa lo teh. Kaitu ayahmu sumbayang baa lo teh. Itu gunonyo pondok pesantren ado di dunia ko. Untuak manuntuik ilmu. Karano guno nak sekolah sampai ka IAIN bagai, ka Padang bagai. Untuak itulah mambawa pendidikan. Jadi, ndak ado dalil manyuruah mamatah lihia ka sampiang doh. Iko otomatis lah. Sumbayang tarawih nan rancak, basanda kawan eh. Tak kembali rakaat ayo lah. Ha. Oke. Ah, Ustaz, mu panah mandanga, Ustaz? Kecek Ustaz, kalau sakik pinggang kito, kalau sakik kaki kito, buliah disesuaikan dengan kadar sakik awak. Sakik pinggang kito ndak bisa ditangan iko doh. Ah, bisa digoyang saketek. Katiko sakik pinggang. Pertanyaannya, satiok sumbayang mai takah iko, satiok sumbayang mai sakik pinggang tu? Atau manga buek?